Skosztuj, czy ci to będzie smakować, bo wiesz, ja to wszystko piecza moja własna robota. Ale no, wiesz, jakie to masz, no pechotka, tak nie chwal, bo zaś by dochodzić choby w chmurach, a wiesz, ty ze przepisu zrobiła, bo tak od siebie? Nie, ja to wszystko wala od rynku. Ja, ale no pycha, ja ci powiem, wyszło ci to jak nigdy. Pora jajek, trochę kokosy, obyś jakie piękne, widzisz, a to jedz. bradrule świekła, albo we prodiżu? W bradrurze. Bradrule. Ja nie używam prądu. Ale inny smak, ja ci Prąd powiem. drogi, wszystko na piecu, na węglu, w bradrurze wyrzekł. Inny smak jak ale na udane, tym pieruńskim gazie, ja ci powiem, na tym prądzie to nie ma to, wiesz. Bradruła to inny zarosmak. Tak, i no my ten chudcy mnie. Jako to przy stole przy a no chucie prawie siedzisz. w los widzisz, No. a nie od Jako czasu to jest? tego Tak nie chuta może się szemleć. być. No widzisz, No, tak to. tak widzisz, zaro inaczej wyglądasz, jak normalnie chłop, a nie w pierunie mi będziesz w chucie przy stole siedział, to jest grzech. No widzisz. Słuchaj, bo tak teraz ratujemy, a posłałeś temu synkowi te chleby do tej Irlandii? Ja, 2. 2 posłałaś, ja bardzo dobrze, bo Borok już tak mi ostatnio dzwonił, że mu taki smak na ta wodzionka, a z tego chleba tam nie zrobi za nic. Nie zrobisz, bo to jest chleb taki, jak się to go do, taki hobby bułka. Aha, taki no tostowy, niedobry. Papka padł zaro dobro, Ja, no i padł, on się to pokryje fajnie na te, do lodówki, zamrozi i się je. I widzisz? O! Johanna przeszła. Coś ty zaś nie zapłacił za prąd, czy co? No jak to? No, Dała ci rachunki. Ale ja ci to dojo padł i zapłać, to miałeś to zapłacić. Zapłaciła, to widocznie albo pominęła, alboś mi tego nie dał, nie no wiem. to fajnie, to będziemy bez prądu. I zaraz kup świeczki, będziemy przy świeczkach Ja, jeszcze może na cmentarz pójdę pozbierać świeczki, bo świeczki są drogie. Fajnie, no, fajnie to wypieruję. Ja już ci nie wierzę, ja się będę chodzić sama płacić. No, najlepiej nie, tak bo będzie. to potem wiesz, kaj ządziesz, dosz, albo nie wiadomo komu i nie ma. Dobra, i ja będę bez pasuje. światła teraz. Idź se to podziąż, nie chcę o tym słyszeć i jutro ma być prąd. Ja się to zapłaca. No. Dobre. Pasuje. No i pasuje. No, jedz. Ja. Bardzo Jak ci dobre, smakuje, bardzo jedz. dobre. Fajnie. A zaś zrób coś Zaś ci innego. cukier rypnie. Zaś będziesz miał. Ani nie gody, ani nie Dźwignie gody. ci do góry, będziesz widział. Ani nie gody. Zajdź do doktora. No, daj do doktora. Zaś te tabletki, idź, A zajdź cholera do tej apteki. jasna. Gdyś wiesz, wiele, ja ci Wisia zapłacił ostatnio No, 1500 a zł za leki. 1500 nie 150. 1500. Nie cygbuń. No ci To padło. jest coś za dużo, to mnie cygani. 150. Albo 150. No, to było. 150. Ty nie licz na stare. na te To stare już minęło, teraz. chłopie, No, stare. widzisz. 1500. To było 30 lat temu. Może Wisia, może 150. No ale wiesz, zdrowie jest ważne, musisz dbać. No ja no. No. Jedz ciasteczko, jak ci smakuje fajnie. Ja. Popij się kawką. No. A potem się pójdziemy legnąć fajnie, ja?